Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕ митӕй кӕронмӕ нӕма сыгъдӕг кодтой. Ныртӕккӕ спецэкосервисы кусджытӕ урс пӕлӕзӕй архайынц фӕндӕгтӕ ӕмӕ фистӕг ахизӕнтӕ суӕгъд кӕныныл. Калынц ма сыл змис цӕххимӕ хӕццӕйӕ, цӕмӕй бырынцъаг ма уой. Ӕдӕппӕтӕй фӕндӕгтӕм ракодтой техникӕйы 15 иуӕджы. Уынгтӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ рацыдысты изӕры 9 сахатыл. Ныртӕккӕ уал горӕты сӕйрагдӕр уынгтӕм базылдысты. Сӕрибардзинады ӕмӕ Штыбы фӕзты дӕр куыст кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Спецэкосервисы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Терчы фалейы ӕмӕ промышленнон районты митӕй асыгъдӕг кодтой. Ӕхсӕвыгон ракодтам техникӕ, 15 машинӕйы митхафӕн машинӕтӕ, аст гыццыл трактортӕ, тротуартӕ чи фефснайа, ахӕмтӕ, аст сӕм асфальт ракодтам, мӕнӕ мит цӕмӕй фӕласӕм, ахӕмтӕ. Ӕстӕй ма нӕм ис дыууӕ, мӕнӕ сӕ куыд фӕхонынц, лаповый митывгӕнӕнтӕ. Ма уыдон дӕр кус, уыдон нырма дӕр кусынц проспекты уынгыл, мит, мит ма ласынц, цалынмӕ ласт фӕуой, уалынмӕ.